إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorír Tafsirul Quranil Karimor zedún niki macáyekhe keram ókkol asó, khususan añár asatiza keram ókkol asó, Allar fozol edde korom loi aró ze ziyánor mazé asó onorá, fottíggua añárar adó Allah taala idase beggúnore bissaha wal afiya raikké buli. Ar Allah taala beggúnore dase Allah razi óde endilla dase amal loi aró dase nizor háyatore haçaibálla buli toufik douk. Te aijja añí abar onorar samne házir óiyi 22 nombor sura, yani sura Hojor duwá ayator tofsiror loi aró 54 nombor, 55 nombor e ayat dinúar tofsiror loi aró onorar samne házir óiyi. Te yiánor mazé foila cúrur mazé niyom ze bafe soli aiyér, hé bafe foila cúrur mazé ayat dinúar dase torjoma gorá zaibo. Te foila cúrur mazé zibá 54 nomboror ayat asé, yani, "وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك" إلى آخر الآية, yani, "إلى صراط مستقيم" foijjonto. Ibár torjoma óibo de, "وليعلم الذين أوتوا العلم". Te Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, hóde aró tará zani fare fán hóde. Ze taráre Allah taalar torfóttu elóm diya giyé, hítara zani fare fán, "أنه الحق من ربك". Ei e dóronor haskormo, mani wohi, baade dase, íbar mazé dase kissú nosók, ar kissú cóitanor torfóttu dase woswosa dhála, e dóronor sis iín, iín Allar torfóttu hók, nizor Porwardegar, ai Muhammod, tuáñr Porwardegaror torfóttu yián hók, yián dase zani fare fán, e dóronor gorá zadde. "فيؤمنوا به". Te tará yián hók de zani baade tará dase iman aníbo híyanor mazé. "فتخبت له قلوبهم". Ar tarár kolob ókkol dase itminan óibo, endilla cántit táibo. "وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم". Ar cúba sára hotá de Allah taalaye zorur hedayot goré, Mane Allah taala hámaká hedayot gore ó manúiccúnore, ze manúiccúne iman ainné, ila siratin mustakim, sída rastar uzu. Hán tóile ayator motolob eddúr óibo de, e Kuranor mazé za kessú cóitanor waswasar hotá táke, ar hínare Allah taalattú mithái dibar hotá táke, nobir honókkan tamannar mazé cóitane aró koumor dilor mazé ziín niki waswasa elka goré, iínore Allaye hótom gorí ar asé Kuranore mozbut goré, yar agor ayat ókkolor mazé de. E dóronor cis iín bekkúnore de asé Allah taalaye ze taráre elóm diyé, hítara hók de hían zane, zani aró tarár imanor mazé pukta ó, taráttin tarár kolob etminan ó. Tó cécor hotá óilde Allah taalaye hámaká ziín niki imandar ókkol asé, hítarare sída rastar mazé de asé, ze honó hole kucóle Allah taalaye de asé hedayot goré. Yar foror ayat, ziba 55 nomboror ayat asé, iba, "ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم." "ولا يزال الذين كفروا في مرية منه." Hámica hámica táibo ó manúic, ze manúiccúne kufuri goré, cókkor mazé táibo hoó de hámica hámica. في مرية منه, hámica hámica cókkor mazé táibo. E wohír babote, Kuranor babote, yáto cóitanor waswasar babote. حتى تأتيهم الساعة بغتة. Otódin foijjonto yahá tok ke tarár hañsé aiyóre kiyamot ai foóñsibo, acanak tará hoói dó no faribó ki kiyamot niki. أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. Yáto tarár héçe aái zaibói goi eén ekkán dinor azab, ziyán niki bas, mane ziyánor mazé tarálla honókkan balai nái. Hán tóile kúlasa torjoma óibo de, "وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك." E Allar torfóttun e dóronor has iín gorá, iín óilde yiánolla goré de ki, ze taráre Allah taalaye elóm diyé, e elómdar ókkole buzí farfán, Allar torfótti ziyán goijjé yián hók, فيؤمنوا به. Te Allar torfótti ziyán rosúl fatáiye, nobi fatáiye, iínor sáñte tará iman aníbo. فتخبت له قلوبهم, tarár kolob ókkol etminan táibo. وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم, Allah taalaye de asé sirate mustaqimor uzu hedayot goríbo ze manúiccúne iman ainné hínore. Híyar hélaf kafer ókkol, ولا يزال الذين كفروا في مرية منه. Híyar hélaf kafer ókkol ziín asé né, hámica hámica de asé Kuranor mazé Rosúlor sombonde, iínor sombonde cókkor mazé táibo, tarár hañsé kiyamot aiyé foijjonto, otóba tarár uore dhoóñr sai bari fore foijjonto. Yar fore añára robtul ayator sombonde guftogu gorí. Yáni, ehón zibá ayat telawot goillám, 54 nombor, yar fore 55 nombor. E dunó ayat, kúsusan foila 54 nombor ayat, ibá loi aró hotá hoi, ibá loi aró agor ayat loi aró somporko ki, taallukat ki? Yar agottí zibá 53 nomboror ayat giyé, yáni, ليجعل ما يلقي الشيطان إلى آخر الآية, yáni, وإن الظالمين لفي شقاق بعيد foijjonto zibá aiccé ayat. E ayat ibá loi, وليعلم الذين أوتوا العلم zibá 54 nomboror ayat asé, ibá loi aró somporko keén hoilé, cúnke yar agottí zibá 52 nomboror ayat giyé, وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. Zibá ayat giyé, e ayat ibár hékmot ókkol boyan gorí aiyédde. Foila nomboror hékmot, hékmote ula, ليجعل ما يلقي الشيطان buli héro ayat ibá 53 nombor ayator mazé boyan goijjé. E dusra nomboror hékmot, وليعلم الذين أوتوا العلم buli héro 54 nomboror mazé boyan gorédde. Te yíanor kúlasa eddúr óibo de, mani Allah subhanahu wa taala hoitó saádde, yar agottí, ai Muhammad, tuáñr agottí, yáni Tuáñr agottí honó rosul, honó nobi no fathái, zodi fathái de óito geleyo, hé nobi ar de rosule honókkan dase nizor koumor sombonde ummid raikké de óitile, cóitane aiyóre e nobi ar de rosulor ummidor mazé, koumor kolbor mazé zaiyóre dase hodún waswasa dháli de. Waswasa dhálonor zoriya koum sodor bodorot fore. Kintu Allah taalaye hé waswasa, cóitanor waswasa inore bilkul kala kama gorí aró dase nizor ayat ókkolore, nobire, héndilla nizor dase wahire dase mozbut goré. Allah taala becók zane, Allah taala beci hékmot wala, en hoi aró ayat íbar mazé hoiyé. Toi híyar bade ليجعل ما يلقي الشيطان buli hoi aró dase, e Allah taalaye dase nobir ummidor mazé cóitane elka gorí de inore nosok gorí nizor ayatore ehkam, mustahkam gorí de, yiánor hékmot ókkol boyan gorí de, ekkán hékmot óilde ki? ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة. Mani cóitane ziín niki koumor kolbor mazé waswasa ókkol dháli de hín, ze tarár kolbor mazé biyaram asé, yáni munafikin ókkol, ar ze tarár kolob beci fattór dóilla ói giyé goi, hítara, yáni kuffar ókkol, héndilla dase ziín niki aimmatul kufar ókkol asé, ei itarálla buli fitna ekkán ektebar hísabe Allah taala eci sín goijjé de. Hén tóile nobiye wahir maiddome za kessú hotá tará hoó, nobiye zedún niki dase nizor tamanna nizor ummot ókkolla buli raké. Inor babote zaiyóre cóitane zibá niki dase waswasa dhále, cóitanore waswasa dhálibolla tomkin diya yián. Híyar baade cóitanor waswasare Allah taalaye kala kama gorá yián. Híyar baade Allah taalaye nizor ayat ókkolore, nizor nobire aró mozbutir sáte dase, ar hoóde dase ki gorón, héndilla saber raká yián. E tiniyan ín bekkín kiyólla goré de, óde foóila nomboror illot óilde, hékmote ula óilde, e kuffar ókkol, ar héndilla munafikin ókkol, ze tarár kolbor mazé biyaram asé, ze tarár kolob fattór dóilla de, hítarare Allaye ektebar goríbolla. Ekkán hékmot yián hoiyé, hékmote ula, وليعلم الذين أوتوا العلم buli hoiyé aró dusra hékmot. Hékmote sani yián óilde, hóde ar e hotálla buli aró Allah taalaye hín goijjé de, hóde ze tarare Allah taalaye elóm diyé, hítara e hotágan zani faribólla buli, za kessú hín goré, bekkín Allar torfóttin goijjé de, toi hén buzí aró, hén tará zani aró, فيؤمنوا به, tará hóde hén aró iman aníbo, kafer ókkole dase, ítara dase beiman ói zaibói. فتخبت له قلوبهم, híyar baade hé mumin ókkolor, ar ze tará Allah taalaye elóm de, hítarar kolob dase norom ói zaibói, héndilla etminan óibo. Te Allah taalaye tarare dase sirate mustaqim hedayet dibo. To hulasa hotá óibo de, yián hékmote saniya, Allah taalaye cóitanore dase tomkin diya, Allah taalaye cóitanore kala kama gorá, ammatta nizor ayatore dase mustahkam bananor wojó óilde, hékmot óilde ki, kafer ókkolla buli emtahan hísabe, mumin ókkolla buli dase, héndilla imanor mazé aró pukti goríbolla buli. Mumin ókkolore sirate mustaqim dase hedayetor ekkán zoriya banaibólla buli. Hén tóile yián ekkán hékmote saniya, yar age zibá 53 nomboror ayat zin ki giyé, íba óilde hékmote ula, híbar uore atof gorí aró. Hén óile ayator robot eddúr óibo de ki, yián وليعلم, ibá dase ليجعل or uore atof. Hén tóile yián hékmote ula, yián hékmote saniya. Diniyan hékmotain, diniyan hékmot hár, yar agor 52 nomboror ayat zibá asé híbar. Híyar foror ayat zibá niki, ولا يزال الذين كفروا إلى آخر الآية asé, ibár taallukat óilde ki, cúnke Allah subhanahu wa taalaye ze honó zagar mazé muminor adde kaferor hotá hoó, muminor hotá hoiyé, híyar hélaf kaferor hotá óibo, kaferor hotá hoiyé, híyar hélaf dase muminor hotá óibo. Honó somoi somoi Allar ekkán adotulla endilla jari asé de, kafer ókkol ziín asé, hítara dase beci hósarar mazé, tará beci hótarar mazé asé de, híanore daháibolla buli, tará beci sórkoc de híanolla daháibolla buli, hítarar hotáre duarai ané, eada gorí. Ar honó somoi somoi adotulla endilla jari asé de, Honó tontte mumin ókkolor hotáre dase dobol gorí ané. Take mumin ókkolor hotáre dobol gorí ané, mumin ókkolor neyamotor hotá, mumin ókkolor dase izzot kodoror hotáre dobol gorí ané, mani manúic ólore híkka torgib dibolla buli. Kafer ókkolor hotáre dobol gorí ané, kiyólla manúic ólore kafer ókkolor héndilla hósara fonotti dase ruju ói aibolla buli. Hétolla Allah taalaye "ولا يزال الذين كفروا في مرية" buli aiyóre, e ayat 55 nomboror ayat ibár mazé aiyóre, hítarar hotáre abar saniyan loutai anedde, take tará ze hálotor mazé asé, tará ze ausaf ókkol tará ektiyar gorí raikké, tará muúmikká tarár dase akebot zendilla hóraf óibo de asé, iínor sombonde maincóre tonbi gorí aró e kafer ókkol híinore ruju goríbolla, ar mumin ókkolore honótte hé halotor mazé no foóñsibolla buli, hé doronor hósara fonottún basibolla buli Allar torfóttun yián ekkán aga gorédde. Yárfore añára sai alfazor tahakik. Te alfazor tahakikor sombonde añára hoitó saile, e foila nomboror ayat zibá asé ibá, yáni 54 nomboror ayat, aziyar dorosor asé, foila nomboror ayat iri. Ibár mazé uggwá lofos aiccé de, "فتخبت له قلوبهم", mani تخبت. Uggwá lofos aiccé. E lofos ibá maadda óilde hobot. Ibá babe zorottún estemal ó, babe efalottún estemal ó, oinno oinno babottún estemal ó. Kintu babe zorottún estemal óile ibá خبط يخبط, ibár mani óilde fuci dawonor mani. Kintu eçé estemal óite babe efalottún estemal óiye. أخبط يخبط ttú estemal óiye. E babe efalottú estemal óile ibár mazé dhoilla bodhoilla mani ókkol ó. Mani híbar mutallikator híkka sai aró manire, mani bec kom ói zagói. Honótte honótte kucá dawonor mani ó, honótte honótte fucto zobinor híkka zonor mani ó, honótte honótte Allar samne ajez ónor mani, zúki zonor mani ó. Te yián ttú "فتخبت له قلوبهم" zibá aiccé ibá, ibár mani óilde ajez ónor mani, zúki zonor mani, norom ónor mani, etminan ónor mani. Héndilla kolob cánti ónor mani. Kiyólla ibár mazé híyar fore zair ibár mutallika له aiccé de ibá, له, له, ibáttún hu zainor morja, wahi, héndilla dase Allah, Rosul, e dóronor sisin bekkín loit fare. Héntaile Allar samne hítara ajez ói zagói, Allar samne zúki zagói. Héndilla wahir maiddome zair, wahir maiddome tará ajez ói, wahi inore toslim gore. Bade dase ítara Rosulor sombonde, Allar sombonde, wahir sombonde, ar Allah adde Allar Rosulor maiddome héndilla ziín niki cóitan ókkole dase nizor auliya ókkolor héçe ziín niki waswas ókkol dhale, iínor sombonde Allah taala dase iínore mosok goriyare dase ziín niki nizor wahire mustahkam banai, iínor sombonde tarár kolob etminan táke, tarár kolob cánti ói zagói. Hén óile ayator motolob óilde "فتخبت له قلوبهم". Te ó manúic, ze manúicre Allah taala elham diya giyé, tará wahire, Rosulore, Allare, bekkínore hók de hían zani aró tará hínor sombonde iman ane, tará Allar sombonde, wahir sombonde tará norom ói aró dase etminan hásil gorí fare, motolob óilde endilla. Híyar fore dusra uggwá lofz aiyé de صراط مستقيم. Mustakim hoó de sída rastari, ziyánor mazé honó therafoni nái. سواء الطريق. Sída rasta ziyánor mazé uçíle honó uggwá manúic de gumra ikká zai no fare. Yárfore aiyóre 55 lomboror ayator mazé Cécor mazé zai areggúa dase yaumin aqim aiccé. Aqim uggúa lofz aiccé. Aqimor maáni añárar hotár mazé hoilé bas. Ze maiyafuaye fua no de, ze maiyafuattú fua no, híbare hoó de aqim. Yaumun aqim maáni héntori en ekkán din, ziyán bas, bas din. Bas din maáni ziyánor mazé honó bálai nái, la khaira fihi. Maiyafuaye zibáye fua no de, híbare de maincé monús buzé. Ó din, ze dinor mazé honó bálai nái, nuksani íba de nuksani, nuksaniye nuksani asé de. Hé dinor iyót asé, bas din buli hoó za. Hétolla, azabu yaumin azim, aqim, bas dinor azabor intezar goré tará, tarár hañsé otodin foijjonto tarár cókkor mazé táibo, zetodin foijjonto zate tarár héçe dase bas dinor azab ai no foóñse goi. Héntoile lofz aqim. Aqim maáni asolor mazé basore hoó. Zibáye fua no de. Maáni zibáttu bálair ummid gorá no zariri. Manúic óile neká goillé, biya cádi goillé, mein moksud óilde maincór bacca hacca lon. Héntoile ze maiyafuaye bacca no de di no fare, íbare monhus buzé, aqim buzé. Bas hoó. Yíayo tarár hañsé en ekkán din ai foóñsibo goi de, ze dinor mazé tarálla honó bálai no táibo, buraiye burai. Zen niki yaume Bodoror din. Bodoror din tarár hañsé endilla din óiye de Bodor hoó de yián, ziyánor mazé tarálla honó kisímor bálai nái. Toi héen óile kúlasa hotá óibo de, aqim, ibá basore hoó, amma tazettór mazé híballa mousuf yaum aiccé. Imraatun aqima zen hoó, hélla yaumun aqim hoó deri. Bas maiyafua de no, bas din. Zibár mazé honó bálai nái. Asóle aqim hoó de ibá to maiyafuar sifot. Kintu yar mazé yaumor sifot ainné, goiyá ke fonne balagotor ekkán kaidar lehás goijjé, kaidar riyayet goijjé. Mani fonne balagotor mazé ekkán esteara asé, e esteara lehás goijjé de. Goiyá ke yaumore maiyafua loi aró tocbi diyé. Maiyafua óilde mushabba bihi, yaum óilde mushabba. Sifote aqim zikir goijjé mazottin. Héntoile ze sifot maiyafuar, mushabba bihir sifot, yían eçé yaumolla buli zikir goijjé. E dóronor gorí zodi tocbi de dóile fonne balagotor mazé taré esteara hoó, esteara mokniya buli hoó. Yáni mushabbare zikir gorí, mushabba bihire hósof goré. E mushabba bihir honókkan wosfo mushabballa ki goré, sabit goré deri. Yíayo yaum ibá mushabba, ibá zikir goijjé. Maiyafua zibá niki imraat asé, ibá óilde mushabba bihi, ibáre ki goijjé, hósof goijjé. E mushabba bihir ziyán niki wosfo aqim asé, híyan yaumolla buli ainné. Ibáre esteara mokniya buli hoó. Mani yaume aqimore imraate aqimor uore tocbi diyé de. Imraate aqima zibá asé, íba zen fua sua no de, honó bálai híbattú ummid gorá no za. Yíayo yaume aqim zibá asé, hé dinor mazé honó bálai tará ummid gorí no fare, zen niki yaume Bodor. Fiça háiye de baade ar kissú no. Toi héen óile añára hoiyúm de, yaumin aqim, yaumore aqim loi aró mousuf banaiyé, yaumor sifot aqim ainné, goiyá ke imraatun aqimun loi aró mani tocbi diyé de. Imraatun aqima, atora imraatun aqim loi tocbi diyé de. Wojá cíba ki, e yaume aqim hoó de, zibáttin honó ze odin, ze dinor mazé honó bálai nái. Mani bálai sára din híyan. Mani kuffar ókkolore, musolman ókkolore zibá, musolman ókkole zibá mukatalar mazé eré kotol goré de din híba eri Bodoror dinor dóilla din eri. Toi héndilla maiyafua zibá bacca no de híbattún honó bálai nái, hé etebare tocbi diyé de. Yáto hoiyúm de, yaume akim mani jihadore, jihador dinore hoó. Kiyólla jihador din, yuqtalu fiha auladun nisa. Maiyafua ólor, bout maiyafuain ólor, maiyafua ólor fuaindóre dassé kotol gorá za. Zeén niki hoóidde barbar, Bodoror din dassé bout kuffar ókkolore kotol goijjé, ziínor maa hín fuain hára félonor zoriya, fuai biya baade yó fua nái fan, básor dóilla. E básor dóilla de hétolla buli, maiyafua híbare goiyáke Yaumul Harb hé dine dassé bás bana félaiyé. Hétolla maiyafua híba báson mani din híyan básor din óiye híballa. Héntolle hotá óibo de yaumun aqimun, bás din, kiyólla hoódde, zibár mazé honó bálai nái, zeén maiyafuaye zeén fua di nofarér, honó bálair ummid gorá nozar. Yáto hín de yaume akim básor din hoódde kiyólla, hé din maiyafuaindóre bás bana féla, hítara fuain suaindóre dassé mumin ókkolore kotol gorí aró. Hétolla. Héen óile, au ya'tiyahum azabu yaumin aqim mani, tará otodin foijjonto sókkom nái táibo, zetodin foijjonto tarálla yaume aqimor azab no aiyé. Mani jihador maiddome taráre fiça no de. Yar fore añára zai, muktasar báfe ayat dinor tofsiror hikká. Toi foila nomboror ayat zibá, "وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمن به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم." Toi ayat ibá aní aró Allah subhanahu wa taala ida dusra hékmot boyan gorér. Yáni hékmote sániya boyan gorér. Kiyór hékmot? Mani cóitan ókkole ziín niki dassé cúba ókkol elka goijjé, manúic ókkolor kolob ókkolor mazé wasawis ókkol elka goijjé. Iínor hékmot ki? Allah taala híinore nosok gorónor hékmot ki? Allah taala iín dassé nizor Kuranore mustahkam, nizor nobire mustahkam banor hékmot ki? Yián boyan gorédde. Te Allah taala hoódde, "وليعلم الذين" إلى آخر الآية. Toi Allah subhanahu wa taala hoóite sádde, e dóronor ham iín bekkín gorá giyé dé, mani fuila ma fuila, otóba faala ma faala subhanahu wa taala, ziyán Allah taala goijjé, cóitan ókkolor torfóttu ziyán ói aiccé, iín bekkín kiyólla goijjé dé? Hoódde ليعلم الذين. Yáni ليعلم العلماء, ulama ókkole zane fán. Allah taalar bonda ókkolottú ulama ókkole zane fán, ze ulama ókkolore Allah taalaye imani doulot nosib goijjé, imanor muhábbot foida gorí diyé, ze ulama ókkolor torfóttun asé kufuri, fusko, isiyan, iín bekkínore Allah taalaye tarálla háram gorí diyé, nafosón goijjé. Hítara e hotán zani fare fán. Zin Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ar oinno oinno nobi ókkole ainné, rosul ókkole ainné, iín bekkín hók sabet Allah taalar torfóttun. Híanore dassé zani aró فيزدادوا إيمانا. Taráttu iman baribálla, فتخبت قلوبهم. Ar tarár kolob ókkol dassé endilla ajes óibolla, norom óibolla, etminane kolob óibolla buli tará. Hén óile zibá niki أنه الحق asé, أنه hu zamirul marja. Añára hoi faijjum de, ما جاء به الرسل والأنبياء. Zin Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame oinno oinno rosul ókkole ainné hín Allar torfóttun. Héndilla Allah taalar dassé nosok iín bekkín ekka ruju óibo. Tó hulasa óibo de, yián ekkán dusra hékmot boyan gorédde, hóde ói, e dóronor ham ókkol zin Allah subhanahu wa taalaye goijjé, iín bekkín kiyólla goijjé de hoibar ni? Hóde ze tará ulama ókkol asé, hítara wohi hóde híba, rosul hóde híba, baki Allah taalar zedún ham kormo goijjé Allah taalaye, iín bekkín hók de yiánot zani, imanot mazé puktogi hásil goríbolla, ar tarár kolob Allah taalar samne norom ói aró etminane kolob hásil óibolla. وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. Te Allah Taalaye hoóde, hé dóronor maincóre, ze tará imanor mazé poktiki hásil goijjé, ze tará ajizi enkesári loi aró Allah Taalar sombonde dassé itminan hásil goijjé, manúic hínore Allah Taalaye zorur bi zorur dassé sída rastar uzu hedayot goríbo goré. Yar fore dusra nombor ayat ziba asé, híba, ولا يزال الذين كفروا في مرية منه. Iba yar agottú hoibán. Iba goyáke yar agor ayat ziba niki, وإن الظالمين لفي شقاق بعيد hoiyé híkka ruju goijjé dé. Mani zalim ókkol, kafer ókkol zin asé, in dassé, beci dassé ekhtelafor mazé fori giyói, beci dassé endilla dolalotor mazé fori giyói, ziba bilkul rahmotottú dure. Te ei híkka ruju gorí aró hoódde, e manúic in hámica hámica cókkor mazé táibo. Cókkor mazé táibo de, ibar mazé, ولا يزال الذين كفروا في مرية منه, minhu húdayno morji óibo de, إلى القرآن, mani Kuranor híkka, otóba ما جاء به الرسل, otóba kiyé kiyé hoóde ما ألقاه الشيطان. Yáni Kuran hoó, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zin ainné wohi in hoó, yáto elkóye cóitan zin asé in hoó. In bekkúnor mazé tará cók táibo. Mani Kuranor mazé cók mani, Kuran hoóde íba min janibillah ói naki no, Rosul ókkolor hók naki no. Héndilla cóitan ókkole dassé giya óiye de híyanor mazé yó tará yián hók óit fare, yián dóra foribo, en hoi dóri roiyé cúbar uore. Tará mutamuti ziyánor mazé zai híyanor mazé cókkor mazé táibo goi. Tará hé cókkor mazé tái aró munafikir mazé adde dassé kufurir mazé tái aró otodin foijjonto táibo, acanok tarár hañsé aiyaró dassé endilla kiyamot ai fori zaibo goi. Yáto tarár hañsé acanok mazé endilla ekkán din ai foribo goi de ziyán bas din. Hán tóile kúlasa tofsir óibo de eddur. Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, Rosul fathon, wohi fathon, héndilla dassé, cóitan ókkole dassé, wasawis ókkolore elka gorón, inor baade Allah taala ye dassé, inore mosok gorí ar dassé, nizor ayatullare dassé, nizor ayat ókkolore, nizor wohire Rosulore estehkam gorón, in bekkúnor manúic óilde, Hóde ze taráre elóm diya giyé ulama ókkol asé, hítara hín bekkúnore hók buzí aró hínor uore pakka gorí iman aní Allah taalar samne tará norom ói, tará zúki zaibou goi, zúki zaibolla buli. Zene tará hedayotor mustahek óibolla. Ar zin kafer ókkol asé, ítara de asé, cekókin boidor mazé asé. Hítara héndilla cekókor mazé, héndilla cókkor mazé táibo, e dóronor his inor babote. Yahá tok ke tarare aiyóre ekkuare acanok kiyamote dóri felaibó, kiyamotor dine tarare héndilla kiyamot ai zaibói, otóba tarare en ekkán din aibó de, ziyán niki de asé bas din taralla héçe bálai no táibo. Te yaume akimore kiyé de asé yaume bodol loi tabir goijjé, yíano thík asé, ar kiyé de kiyamotor dinore ki goijjé? Murad loiyé. Kiyólla kiyamotor din ódode tará kiyamot zette zaibo, tará mumkin tará honó bálair ummid gorá no zaibo tarattún. Ódode la khaira fihi dóilla zaibo. Ar kiyamot aile mottor de asé éçe din hóde íba ar ek sar ói zaiboi. Ten tóile bas ói zaiboi goi, mani tará kiyamotor din, otóba de asé, tará en ekkán de asé fiçalla buli entezar gorer, ze fiçar mazé honó tarálla bálai nai. Hétodin foijjonto tará endilla cókkor mazé táibo. Allah taala fottek uggwá maincóre hínottú de asé heteras rakók, mehfuz rakók. Cécor mazé añí hotá yián hoitó saidde, yar agor doros ibá giyé híba loi, aziyar doros ibá loi aró. Ibár kúlasa óilde ki hoitó sailé, manúic ókkol tin forik. Ek forik óilde mumin mukhlis, mani al mu'minuna al mukhlisuna. Ar uggwá óilde manúic munafik, munafikun. Ar uggwá óilde kuffar, mani wal qasiyati qulubuhum, kuffar ókkol. E tunú gurúfor bútore zibá al mu'minuna mukhlisuna asé, ibá óilde auliyaullah. Allah taala Itarar sombonde Allah taala sob kessú goríbou. Itarare sirate mustaqim or ekká hedayot goríbou. Kiyólla itara híyanor mustahik de. Híyar hélaf zodi aññí aró asé, honó cókkot fori aró nifakor maze fori giyé de thíle, otóba fattór ila, fattór wala dil boni aró, dil loi aró, zodi kufirotor maze fori giyé de thíle, hétar maze añáttu adde tuáñttún acanok kiyamotor, héndilla yaume akimor entezar gorá foribó. Hétolla mutamuti hotá eddúr óilde ki, añára zibá al-muminuna mukhlisuna asé, híbar maze añára cámil ói zaigói. Añára zibá niki ki asé, alladina fi qulubihim maradun, e guruf híbar maze, wal qasiyati qulubuhum, e guruf híbar maze añára no dhukiyum. Kiyólla? Itarar eçé zodi añára góli diyé óile, añáralla acanok kiyamot aái zaibói, yaume akimor azab aái zaibói. Allar rahámotottún añára beci dure fori zaiyum. Hétolla ayot iínottún bekkúnottún kúlasa asé, estefad mani mustafad ódde buzá zadde, duniyair maze nifakiyot adde kufuriyot edin ettór bura de, híballa honó kisím hári nái, diyan sizor híbattú entezar gorá foribó. Ekkán óilde as-saatu baghtatan, ar ekkán óilde azabu yaumin akim. E diyan sizor entezar gorá talla kafi. Allah taala beggúnore hefazot gorouk.